Vei ira Turaga era sarasara mai na live stream Turaga na veidraki ni bula era lako curuma. Ia Turaga na bogi vinaka nikua kemuni na Kalou ni veivanua, kemuni o Imanueli. Kemuni na Kalou sa dau veivakarautaki ena bogi vinaka nikua Tamaqu. Ni vakasinaiti neimami bula ena bogi vinaka nikua Turaga. Lumuta neimami bula Turaga na yacamuni ena bogi vinaka nikua. Na yalo sega ni vaka na lomamuni. Kemuni sa cemuria laivi Turaga na yalo velavela, na yalo ni vakatitiqa. Na yalo Turaga e kauta mai vei keimami na duidui ena bogi vinaka nikua Tamaqu. Ni vakasinaiti Turaga na nodratou bula na praise and worship ena bogi vinaka nikua na nomuni malumu. Tamaqu e dua na ka me na vakarau ena bogi vinaka nikua me na keimami vakarokorokotaka dua ga na yacamuni Tamaqu ena bogi vinaka nikua. Vinaka vakalevu na bogi vinaka nikua. Vinaka vakalevu na veika keimami kauta mai na loma ni vale oqo Tamaqu. Keimami sa vakabauta ena bogi vinaka nikua keimami na sega ni lesu lala ena bogi vinaka nikua Tamaqu. Vinaka vakalevu na yacamuni, vinaka vakalevu na yaca ni bula. Keimami vakalesui vei kemuni na lagilagi, na cecere me nomuni ena bogi vinaka nikua. Haleluya. Solia tiko vei iratou na praise and worship ena bogi vinaka nikua. Kerei keda meda tucake mada ga ena bogi vinaka nikua. Haleluya. Mai vakacerecerea na yacana, sega na Kalou e rau tautauvata kaya. Mai lomalagi e cake, se ki vuravura e ra, sa i koya, sa koya taudua ga. Vakacerecerea. Mai vakacerecerea na yacana. Sega. Sega na Kalou e rau tautauvata kaya. Mai lomalagi e cake, se ki vuravura e ra, sa i koya, o koya taudua ga. Mai vakabauta. Mai vakabauta, o vakabula, ni sa cecere ka kaukauwa. Uluvatu ka noqu sasavai, e vakarautaka na wai ena iqeteqete ni ligana. Mai vakabauta. Mai vakabauta, o vakabula, ni sa cecere ka kaukauwa. Uluvatu ka noqu sasavai, e vakarautaka na wai ena iqeteqete ni ligana. Meda laveta na noda Kalou. Meda laveta na noda Kalou ni Kalou cecere. Meda meketa na noda Kalou ni Kalou qaqa. Na veika kece ka kece ga e vakarorogo rokovi koya. Mai laveta, laveti Jiova ni Kalou qaqa. Io, meda laveta. Meda laveta na noda Kalou ni Kalou cecere. Cecere. Meda meketa na noda Kalou ni Kalou qaqa. Na veika kece, na veika kece ka kece ga e vakarorogo rokovi koya. Mai laveta, laveti Jiova ni Kalou qaqa. Sa Kalou veivakurabui, sa Kalou veivakurabuitaki. Laveti Jiova, sa cakacaka mana. Ena yaco nona vosa ni yalayala. Mo vakabauta na Alifa na Omeka. Sa Kalou, io. Sa Kalou veivakurabuitaki. Laveti Jiova, sa cakacaka mana. Ena yaco. Ena yaco nona vosa ni yalayala. Jiova e vakayacoka ena nomu bula. Ena vakacavara. Ena vakacavara, ni sa tekivuna ga. Ni sa bulataki. Ni sa bulataki na nona vosa. Na yaca i Jiova. Na yaca i Jiova e vakayacoka ena nomu bula. Ena dela ni sega. Ena dela ni sega, sa yavavala na yalo i Jiova. Kaukauwa. Kaukauwa ni nona vosa e veibuli kina. Se bera ni veisau nona yalo dina, sa Kalou dina. Ena dela ni sega. Ena dela ni sega, sa yavavala na yalo i Jiova. Kaukauwa ni nona vosa e veibuli kina. Se bera ni veisau nona yalo dina, sa Kalou dina. Me laveti, me laveti. Me laveti, laveti, laveti cake tu. Me cebuya na drotini. Me cebuya na drotini i Jisu. Tui ni tui. Tui ni tui. Turaga ka leqa. Sa nona. Io, sa nona na ivalu. Io. Sa nona na ivalu. Sa nona na ivalu kece ga. Me laveti, io. Me laveti, laveti, laveti cake tu. Me cebuya. Me cebuya na drotini i Jisu. Tui ni tui. Tui ni tui. Turaga ka leqa. Sa nona na ivalu, io. Sa nona na ivalu. Jisu. Sa nona na ivalu. Sa nona. Sa nona na ivalu kece. Kena otioti, me cebuya. Me laveti, laveti, laveti cake tu. Me cebuya na drotini. Me cebuya na drotini i Jisu. Tui ni tui. Tui ni tui. Turaga ka leqa. Sa nona. Io, sa nona na ivalu. Io. Sa nona na ivalu. Sa nona. Sa nona na ivalu. Sa nona. Nona na ivalu. Sa nona. Sa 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 nona na ivalu kece ga. Haleluya. Haleluya. Kalou qaqa, sega ni veisau, ni vakacegu, kau ni veitalevi. Jiova Elohim, tu kei tu ga. Jiova Elohim, tu kei tu ga. E Kalou qaqa, Kalou qaqa, sega ni veisau, sega ni veisau. Haleluya, Jisu. Ni vakacegu, kau ni veitalevi. Jiova Elohim, Jiova Elohim, tu kei tu ga. Ragiti. Ragiti, rokovi, talei. Hallelujah. Rere, re. Rere, re, uasivi. Tudei, tudei. Lagilagi ka totoka na nomuni sera. Io. Keimami cuva ka rokovi kemuni. Ragiti, ragiti, rokovi, talei, talei. Rere, re, rere, re. Rere, re, uasivi. Tudei. Lagilagi ka totoka na nomuni sera. Keimami cuva. Keimami cuva ka rokovi kemuni. Keimami cuva. Keimami cuva ka rokovi kemuni. Keimami cuva. Keimami cuva ka rokovi kemuni. Io. Yaca rui tale, io. Na yaca rui tale. Na yacamuni. Dina ka dei. Dina ka dei. Na yacamuni, Jisu. Na yaca rui tale, io. Na yaca. Hallelujah. Rui tale, rui tale, io. Na yacamuni. Dina ka dei, io. Dina ka dei. Na yacamuni, Jisu. Kena jioti ni yaca rui tale, io. Na yaca rui tale. Na yacamuni, Jisu. Na yacamuni. Dina ka dei, io. Dina ka dei. Na yacamuni, Jisu. Hallelujah. Na yaca rui tale, na yacamuni, Jisu. Yaca tale. Sega ni se veisau. Yaca ni veisau. Na yaca vinaka, na yaca kaukauwa. Hallelujah. Ka vinaka, Kalou dau veivakurabuitaki ni yacamuni. Hallelujah. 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 Dolava tiko na yaloda ena bogi vinaka nikua. Vakatara mada ga na Yalo Tabu me lako curumi keda yadudua ena bogi vinaka nikua. Hallelujah. Laga tale vei keda na talatala ni sere. Hallelujah. Vinaka vakalevu Jisu. Hallelujah. Vinaka vakalevu Turaga. Hallelujah. Vinaka vakalevu Jisu. Hallelujah. Haleluya. Haleluya. Turaga na Yalo Tabu, liutaki keimami ena yakavi vinaka nikua. Haleluya. Jisu na iVakabula dina duadua ga. Haleluya. Kidavaka mada na Kalou na Yalo Tabu na vakasausau. Haleluya. Marautaka tiko ni qo mai qarava na Kalou ena yakavi vinaka nikua. Laga tale vei keda na taletale ni sere. Da lululu mada ga. Sa levu na ka sa yaco tu qo e vuravura. Ia da kila tiko ga e dua na vanua da na cava i ke, da na yaco na vanua ya. Emeni. Emeni. Laga tiko vei keda na sere Takoso na Mawi. Haleluya. Io, io. Vakasausau, vakasauri. Haleluya. Vakasauri. Ena yaco mai o koya, eda sa mai namaki tiko ga na ka sa yaco tiko qo. O iko ga kei au, channel taki keda ga, ena vakasauri. Haleluya. Io, io. Io. Haleluya. Io, io, io. Haleluya, vakasausau, tara tiko nomuni dabedabe ena yakavi vinaka nikua. Kalougata o keda ni da sa raica se da rogoca tiko na vosa ni Kalou, na sere. Baleta se tatuki tiko na cegu ni bula qori. Emeni. Kua ni leqataka na nomu benisiga ni mataka. Kalou ena na vakarautaka ena bogi vinaka nikua. Haleluya. Toro tiko na gauna vinaka oqo, meu toro tiko na veiwasei ni veikidavaki. Kidavaka tiko na tamata ni Kalou, talatala Lasaro kei Radini Titilia. Tiko vata kei keda ena bogi vinaka nikua. Vukevuke ni talatala tale ga ena bogi vinaka nikua. Tiko vata kei keda vei iratou na matabose. Vata tale ga vei iratou na radini matabose. Tiko tale ga ena bogi vinaka nikua. Haleluya. O ratou qo ko sega, o ratou na tiko mai, me ra warai, o ratou qo na sega ni qai mai. Emeni. Haleluya. Vakavinavinakataki tale ga na mata rairai vinaka ko ni lako mai na veivanua ga e Okaladi. Sa noqu masu ena yakavi vinaka nikua me vakalougatataki kemuni na Kalou ena bogi vinaka nikua. Ena oti mai na lotu. Baleta e dua na vanua ga da sa vavarau tiko qo i cake ya. Ena bogi vinaka nikua. Kidavaki kemuni tale ga, kemuni na sarasara tiko mai na live stream. Veivanua ga iko dabe tiko mai kina. Na vanua vinaka oqo, 3 O'Donnell, sa kidavaki kemuni na yaca ni bula, na yaca ni veisereki. Ena bogi vinaka nikua. Kidavaka tale tiko ga o ratou na matasere, o ratou na media. Vakasausau tiko mai muri qori. Haleluya. Vinaka vakalevu na rogoca tiko. Sa ra veitalanoataka tiko o ratou mai vale, ka sa yawa sara me dou matasere ka io. Na matasere tu qo, Hillsong ga vaqo o ratou tiko tale vaqo. Emeni. Haleluya. Keda sa kalougata. Tiko na noda valenilotu, da tu na noda hall, sega ni dua na ulubale mo lako mai lotu ena bogi vinaka nikua. Gauna tiko ni media na bogi vinaka nikua, dua na ka me vakaraitaki vei keda. Da raica mada ga se bera ni kau cake tiko mai na taga ni soli ena bogi vinaka nikua. Haleluya. Tatara sa vakatitobu kei na nomu taga. Ena bogi vinaka nikua, eda na mai tauca tiko na noda soli. Haleluya. Turaga na Kalou, keimami sa vakavinavinaka ena yakavi vinaka nikua. Turaga, oqo na dua na ikatini keimami solia tale yani vei kemuni, vakarau ga Turaga na nomuni vakavuvuli vei keimami ena yakavi vinaka nikua Turaga. Vakalougatataki ira ko era solia online. Vakalougatataki ira tale ga ko era solia na taga ni soli Turaga. Vakalougatataki keimami vakatautauvata ena bogi vinaka nikua Tamaqu. Turaga, me keimami solia tiko ga na kena vakalagilagi na nomuni cakacaka ena bogi vinaka nikua. Vakalesui vei kemuni na lagilagi, na cecere, me nomuni tiko ga Jisu na iVakabula. Emeni, emeni. Gauna tiko ni tukuni yalo vei keda ena yakavi vinaka nikua. Ko kila tiko ni vosa vei iko na Kalou, se bera ni o cavuyaca tiko yani. Vakauqeti iko ga na Kalou, cici mai vei na tutu ni tevani, me mai dua mada ga na nomuni tukuni yalo ena yakavi vinaka nikua. Ko sega, au sa na kerei brother Saki tiko, Saki naba rua, e? Au dau raici koya ni duri tiko mai cake qo. Kerea mada ga me dua mada ga na tukuni yalo vei keda ena yakavi vinaka nikua. Amen. Praise the Lord. Se bera niu tukuna tiko mada na vinaka ni Kalou kei na noqu bula, taura mada na gauna qo meu na kerea veiwasei tiko na loma ni soqosoqo lotu. Dabe tiko na turaga ni talatala qase Rajini. Tiko na ivukivuki ni talatala qase. Tiko na lewe ni matasere. Vei kemuni na soqosoqo lotu, au via taura na gauna vinaka qo meu cavuta na noqu vosa ni vakaivosoti ena loma ni soqosoqo lotu. Ke tu beka so na ivalavala, so na ivakarau ni raica, Sakasaka e bale, sega ni vaka na Yalo ni Kalou kei na noqu bula, sa kerei kemuni mo ni qai vosoti au. Ni sereki au ena yakavi vinaka ni siga nikua. Na ka au via mai tukuna yalataka ga kina na vinaka ni Kalou, na veika sa cakava tu kina neitou bula, vaka kina noqu vuvale. Na veigauna taucoko keitou a kila ni sotava mai so na dredre mai na tekivu ni neitou a gole qo mai tekivu i Niusiladi. Vakavinavinakataka na Kalou ni warai ni lekaleka vakadua na ligana. Na veivakabulai kina noqu bula, vaka kina noqu vuvale, veika kece keitou sotava. Vinakata tiko na Kalou qo ni koya se rawa ni rogoca tiko ga na neitou masu. Veika kece keitou gadreva. Vakavinavinaka tale tiko ga na bula ni soqosoqo lotu kei na veimasulaki na neitou bula. Au vakalesuya tale tiko vua na cecere, na lagilagi, vinaka tiko ga na yakavi vinaka ni siga nikua. Vinaka vakalevu na tukuni yalo, brother Saki. Hallelujah. Kerei vei Sister Talitha mada ga me tukuni yalo mada ga. Sa veikacivi mada ga yani na dredre na da veiwaraki. Hallelujah. Qo vei ira, dua vei ira noqu qasenivuli lailai dudu sa tukuni tiko ga, yabaki vou sa na mai full time vei keitou i muri. Ena bogi vinaka levu. Vinaka vakalevu Sister Talitha. Praise the Lord. Se bera tekivu noqu tukuna yalo, au via tekivutaka noqu tukuna yalo vei na Same wase 23, tikina e 1, au noqu vakatawa ko Jiova, ena sega na ka me yali vei au. Au vakamalamalakataka na Kalou ni veimaroroi tiko noqu bula. Mai cava e dua na vula, tekivu tale e dua na vula vou. Ko sa lomani au tiko ga se veimaroroi tiko, solia tiko na tiki ni bula, na wai, na kakana, rawa tale mai duri na yakavi nikua, meu vakavinavinakataki koya. Ka na varegula cava meu vakalesuya vei koya lagilagi mo na duadua tiko ga. Amen. Hallelujah. Vakavinavinakataki tiko ga vei kemuni tale ga na lako i vuli ena noa. Au sa rai ga vaqo sa vaka e modro skol kece ga tu i loma ya. Amen. Na qaiqai qo, na qaiqai ga ni vuli. Amen. Amen. Dua tale vei keda via tukuna na vinaka ni Kalou ki na nona bula. Ratu Iso. Amen. Praise the Lord. Da vakavinavinaka vua na Kalou ni rawa ni tiko tale na nona vale. Tou so na gauna au mataka ga na yakavi sa sega ni tiko. Baleta na noqu itavi mai vale. Ia au vakavinavinaka niu tiko ruarua ena mataka na yakavi ena siga nikua. Au vakavinavinakataka tiko na Kalou ena noqu bula, noqu matavuvale, na veika e vakayacora tiko na Kalou ena neitou loma ni matavuvale. Vakabibi vua na vada au veiqaravi tiko kina. Kila ni sega ni ka rawarawa na veiqaravi. So na gauna sa na basika mai na wawale. Ai, so na gauna au sa, nikua mada ga na mataka nikua, na oti na lotu na mataka nikua, au yaco i vale sa voleka na 2. Lako i vale, lai vakarautaki tale na vakasigalevu, au dabe ga, oti ga na vakasigalevu, au dabe, au nanuma meu mai vuli tale na yakavi nikua. Au qai yadra ga mai sa voleka tale na, sa oti na 4. Praise the Lord, e? Au sega ni yalolailai, baleta ya na noqu itavi, au vakavinavinakataka tiko na Kalou ena veisiga, au sega ni guilecava na noqu dau vakavinavinaka, meu vakavinavinakataka tiko na nodatou isoqosoqo lotu. Ni da sarava tiko na ka sa yaco tiko e vuravura, da raici Isireli tiko, Isireli na kaloko kei vuravura. Ni dua na ka e vakayacora Isireli, sa via tukuna tiko ya ni sa toso tiko na gauna e liu. Baleta na ka kece ga e vakayacora Isireli, na kaloko sa toso tiko ga e liu. Emeni? Ya koya e tukuni tu kina ni kaloko kei vuravura. Ke baleta na ka kece qo, na senita sara tu ga kei vuravura nikua o Isireli. Da sarava vata na ka e yaco tiko e vuravura, da sarava tiko na ka e yaco tiko mai na noda vanua. Sa vaka e bini tiko ga mai matada na icolacola meda masulaka ena veisiga. Au vakavinavinakataka vua na Kalou ya baleta niu tiko i vale, e levu noqu gauna ni vakacacabo. Au vakacacabo ni neitou loma ni matavuvale, lai tara na koro, niu sarava tiko na veika mai Viti, au sega ni lai raica na veika e tiko mai Viti, au sa lai raica sara tiko na noqu loma ni koro. Na ka vakadomobula sa yaco tiko mai Viti, me vaka da rogoca tiko na itukutuku nanoa. Na veika e yaco tiko i Suva ya, da qai vakanananu tiko. Kena ibalebale na vale ga qo sa tiko sara ga mai na koro na leqa. Na wainimate ni veivakamatenitaki. Keitou mai Kadavu sa keitou se tei kau keitou. O ratou na tiko mai Sasavara, o ratou sa va factory o ratou. Emeni? Keitou se sega ni tiko vei keitou na factory. Sa vinaka sa tiko ga mai Sasavara na factory. Ia au vakavinavinakataka tiko vua na Kalou na veika ya sa nuiqawaqawa tiko na noqu bula. Au sega ni dau guilecava meu masulaka na veika kece ya. E sega wale ga ni masulaka na noqu koro, na noqu vakanananu sara ga sa buebue tiko ga e yaloqu na noqu koro. Praise the Lord, e? Kila ni levu vei keda sa vakanananu tiko na lako vaqo i ke, na lako i ke, na yaloqu sa dau tukuna tiko i vale. Sa buebue sara tu ga qo na yaloqu na noqu koro. Sa votu mai mataqu, sa dau raica, au sa vakanananutaka, au sa tuvaka taleitaka tu ga me baleta na noqu koro. Ena veika a yaco tiko nikua, niu raica tiko na iwali ga ni leqa o Jisu. Kevaka kila niu a mai tukuni kina 2023 na veika au raica tu mai na koro, e? Sa da kila ga noda koro, na ka kece sa tu ga vaka na koro. E vakavanua tu ga na ka kece, ia ni da mai raica vaqo, sa dua na ka na noda kauwaitaka, na noda lomana tiko na veika me baleta na noda koro. Au sa tagica tiko vua na Kalou ena veisiga, Turaga, ni dolava na katuba me baleta na noqu koro. Au kila niu na lako noqu koro, au na doudou meu na lako kina. Au na levu na ka au na sa masulaka tiko vua na Turaga me dolava vei au na katuba me rawa ni doudou kina na noqu lako. Ena nona gauna, na gauna ga ni Kalou. Baleta ni tiko tale ga na noqu itavi na loma ni matavuvale. Au sa laiva tiko ga vua na Turaga me nona gauna ga na Kalou. Meu qarava vakavinaka na noqu itavi i ke. Me solia tale ga vei au na bula kaukaua me baleta na noqu loma ni koro. Au sa vakavinavinaka tiko kina vua na Kalou ena yakavi vinaka edaidai. Na loma ni macawa oqo, na veisiga niu masumasu, niu wilika tiko na iVola Tabu, dua na ka na biuta tiko vei au na Turaga me baleta na nodatou vale ni veiqaravi. Sa dua na, so na gauna da lako mai vaka eda lako vakaraki mai na noda vale. Ia ni wilika tiko na Same 122, 23. E malaude na yaloda ni tukuna na iVola Tabu na veika me baleta na vale oqo. Da lako mai, vica na ka e biuta vei au na Turaga me baleta na vale. Na noda lako mai vale, matai, qo na vanua mai sota kina o keda vaka ya luve ni Kalou, mai sota kina na Yalo ni Kalou, eda mai sota tale ga kina ena loma ni vale ni Kalou. Kena ibalebale me ni tiko vei keda na gauna, e? Ni galala tu na noda bula, da sega ni dua na ka eda tawa kina, da guta mai na vale ni Kalou. Baleta na gauna sa tasogo kina na vale ni Kalou qo, na sega tale ni dua na gauna tale na. Sa na tadola ga o koya na vale ya ena yakavi vinaka edaidai. Au wilika tiko, au marautaka tiko, dau vaqo, Turaga, dau vuqa na gauna au dau sasaga mai meu via lako mai qai tao na noqu tu mai vale. Au vakavinavinakataka tiko ni soli tiko vei au na gauna meu butuka mai na vale. Ni gauna au butuka mai kina na vale, vaka ga au qai butuka mai vakadua na loma ni vale oqo. Na kena marau, kena galala, na kena sereki na yaloqu meu lako mai, rawa ni meu mai soqoni vata kei kemuni. Tai na da mai sota i ke na loma ni vale ni Kalou, da mai sota tale ga i ke vakayalo ni Kalou, da mai sota tale ga i ke vakaluve ni Kalou. Kena ibalebale na relationship, na fellowship taucoko e yaco ga i ke. E? Qai lako mai ke, dua tale ga na tamata e lako tiko mai ke, sa masulaki iko tiko mai. Koya lako tiko mai, masulaki au tiko mai. Koya qo e masulaki ka tiko ya. Kena ibalebale mai buebue, mai yavavala na yalo ena loma ni vale oqo. Emeni. Me qai sega vakacava ni vakayaco ka na Kalou ena nodatou loma ni vale. Praise the Lord. Me vakalougatataki kedatou vata na Turaga. Au kerei Junior me biuta mada mai na Jemesa na wase e 1. Ena tikina e 5. Noda ulutaga ena vula oqo, allow his resurrection to give you faith. Au na vunau tiko ena macawa mai oqo, siga nikua. Au na vunau ena macawa mai oqo. E dua ga na point, e vitu na point au na vunautaka ena macawa mai oqo. E dua na point au vinakata meu wasea vei keda nikua. Ia kevaka sa lailai na vuku vua e dua vei kemudou me kerea vua na Kalou, o koya sa solia vakalevu ki vei ira kece ga na tamata, a sa sega ni dau veivakadiridaini, ka na solia ga vua. Na Kalou e sega ni dau veivakadiridaini. Ena solia ga vei iko na ka o kerea. Tikina e 6. Ia me kerekere ena vakabauta, me kakua ni vakatitiqa. Ko koya sa vakatitiqa sa vaka na ua ni waitui, sa cagina ena cagi ka veitubuyaki. Kevaka o iko via kila na cagi ni waitui, taroga ira na dau nunu. Ira na kila vinaka. Tikina e 7. Ia me kakua ni nanuma na tamata koya ni na rawata e dua na ka mai vua na Turaga. Dua na tikina au na wasea na macawa mai qo, au vinakata meu wasea vei keda nikua. Na nomu vakabauta e raica na Kalou. Na Kalou tale ga ena raica vei iko na vakatitiqa kevaka e tiko vei iko. Kevaka o vakabauta qai o vakatitiqataka tiko. Kevaka o vakabauta qai o rere tiko, na Kalou ena raica. Kevaka o vakabauta taucoko na Kalou, ni na rawata na Kalou na nomu vakabauta, rogoca vinaka, ena cakacaka kina na Kalou. Our faith moves God. Na vakabauta e sega ni cakacakataki, tukuna vaqo na iVola Tabu, e vakabauta mate. Dua na gone yalewa dabe tiko i tuba ya. Ause, tukuni yalotaka makawa sara i ke. Niu vinakata tiko dua noqu Toyota Camry me hybrid. Meu cakava na cakacaka cakava tiko o tamai Lui. Me karua ni nona cakacaka. Meu Uber, au a tukuni yalotaki ke. A se makawa sara. Haleluya. Au qai cakacakataka na noqu vakabauta na Kalou oqo. Our faith moves God. Haleluya. Ena sega ni vakaweleweletaki iko na Kalou. Tukuna vaqo na iVola Tabu, kakua ni vakatitiqataka na nomu vakabauta. Haleluya. Kena ibalebale, kevaka o sa vakabauta, o masulaka tiko vua na Kalou e dua na ka me cakava vei iko na Kalou, vakabauta taucoko ni o na rawata. Kua tale ni qai vakatitiqa. Qo e dua na ka eda na tarova na ka meda rawata na vakatitiqa vata kei na rere. Sa da vinakata, na gone yalewa dabe tiko i tuba ya e 26 na udolu. 2020, au se qai mateni ni kena itaukei na gauna oqo ni Niusiladi. Haleluya. Na 26 na udolu na sega ni lutu bulabula mai lomalagi na ilavo ya. E au meu cakacakataka. Ena veivuke kina vei au na Kalou. E tolu ga na siga noqu lai saga na motoka ya. Kalou sa kila tu na noqu, na ka au vinakata. Na noqu gagadre. Haleluya. Kalou sa raica na noqu vakabauti koya. Au vakabauti koya taucoko mai na vunilou. E a sa qai rawa ni cakacaka kina na Kalou. Kevaka e raica na Kalou vei iko na rere kei na vakatitiqa, o na oca mai na masu. Sega ni dua na ka e ka levu vua na Kalou, sega. Kila na ka e dredre vua na Kalou? Iko ga. Ya ga na ka dredre vua na Kalou. O kedaru ga daru dredre tiko. Daru vakadredretaka me cakacaka na Kalou vei kedaru. Noda ulutaga, allow his resurrection. Laveta cake na bula ni nomu vakabauta. Haleluya. Ni sa raica na Kalou ni daru sa vakabauti koya ena yalodaru taucoko, sega tale ga vakatitiqa, sega ena rrrr, ko tukuna talatala Vulono. Ko tale ga tiko vei kedaru na rrrr. Haleluya. Vakabauta mai na vu ni yalomu taucoko, na Kalou na qai yavala me cakacaka vei kedaru. Vakalougatataki kedaru na Kalou. Emeni. Vakabauta sa rauti kedaru vinaka na tukuni yalo ena bogi vinaka nikua. Kerei iratou tiko na praise and worship me ratou tu cake ena bogi vinaka nikua. Haleluya. Na vei multiplication kece e tiko ga kena equal. Nomu vakabauta au sega ni kila. Na ka iko tagica tiko qori vakasiga, vakavula, au sega ni kila. Ka ga au kila ni ko sa lako mai na katuba, iko sa kauta tiko mai na vanua donu. Ena bogi vinaka, tu cake vata kei au ena bogi vinaka nikua. Vakarau me daru rogoca na vosa ni Kalou ena bogi vinaka nikua. Kalou sa kila tiko na nomuni vakanananu ena bogi vinaka nikua. Haleluya. Kidavaka sara tiko na tamata ni Kalou, Brother Rusi. Haleluya. Jisu. Au sa bula vou. Sega ena noqu igu, ena loloma i Jisu. Na leqa me caumate kei na ca. Ena vakarorogo kece ga niu kilai au tu. Au luve ni Kalou. Luve ni Kalou. Au luve ni Kalou. Au sa bula vou. Au sa bula vou. Sega ena noqu igu, ena loloma i Jisu. Na leqa me caumate kei na ca. Ena vakarorogo, ena vakarorogo kece ga niu kilai au tu. Au luve ni Kalou. Au kaciva na bula. Au kaciva na bula. Au kaciva na marau. Noqu na reki. Vakarorogo na iyau. Agilosi kei mate. Erau kilai au. Niu vakatulewa vei rau. Au kaciva na bula. Io. Au kaciva na bula, au kaciva na marau. Noqu na reki, vakarorogo na iyau. Agilosi kei mate, erau kilai au. Hey! Niu vakatulewa vei rau. Au luve ni Kalou. Au luve ni Kalou. Au sa bula vou. Au sa bula vou. Sega ena noqu igu. E sega ena noqu igu, ena loloma i Jisu. Na leqa, na leqa me caumate kei na ca. Ena vakarorogo, ena vakarorogo kece ga. Niu kilai au tu. Au luve ni Kalou. Au luve ni Kalou. Na leqa me ca. Na leqa me caumate kei na ca. Ena vakarorogo. Ena vakarorogo kece ga. Io, niu kilai au. Jisu. Au luve ni Kalou. Haleluya. Haleluya. Vinaka vakalevu sara. Matasere. Vinaka vakalevu na sere, au kerea meda na dabe sobu tale. Vinaka vakalevu sara na sere rogorogo vinaka eda rogoca tiko ena yakavi edaidai. Eratou lagata tiko vei keda na noda matasere. Rauti kedatou sara ga na tiko qo e loma ni valenilotu. Na sere da rogoca tiko ena yakavi edai. Ni ko kilai iko tiko, na kila nomu itutu. Keitou sa veibolei tiko kina na tuku ni yalo ena yakavi edaidai. Koya na Turaga e veiliutaki. Eda sa kila tiko na noda itutu ni da luve ni Kalou. Taumada au vakavinavinaka vakalevu ena yakavi edaidai ni rawa ni soli tale na itutu tabu oqo ena veivakabauti meu mai tu cake, meu mai domo ni Kalou vei keda ena yakavi ni siga edaidai. Sega niu kila se bera ni dua e raica ya, na Kalou duadua e veidigitaki ena yakavi edaidai me rawa niu maroroya tiko mai na noqu bula me yacova tale mai na yakavi oqo. Au vakavinavinakataka na bula ni talatala qase, vukevuke ni talatala ena vuku ni veivakabauti ena yakavi edaidai ni rawa niu mai dusimaki tale meu mai kacivaka na itukutuku vinaka ena yakavi nikua me na rawa ni da na veivakauqeti tiko. Sa vakarau mai cava tale tiko na yabaki oqo. Au tu cake ena yakavi edaidai meu mai veivakayalodeitaki tale vei keda ena yakavi nikua. Vinaka vakalevu sara, vinaka vakalevu na gauna vinaka oqo. Vinaka vakalevu na bula ni veivakabauti. Kau vakatusai au tale ga, e so beka na malumalumu e tu. Bula ni matavuvale, sa kerei na nomuni veiciqomi, e nomuni veisereki, nomuni veivosoti ena yakavi ni siga edaidai. Au a sarava toka e dua na iyaloyalo. Ratou qai lai veivosoti tiko vua na turaga ya ni sa davo toka vua na kisi ni mate. Au vaqo, sa qai so na tamata sese raurau. Me kila vakacava o koya na veivosoti caka tiko yani ya. Ia da vakavinavinaka ni rawa ni sa bula, da veivakadodonutaki, da veivakasavasavataki ni se bera tiko ni yaco mai na noda veisiga ca. A dua rawa na noda masu ena yakavi edai. Keimami lolou tale vei kemuni Turaga, keimami vakavinavinaka, keimami yacova bula mai na imatai ni Siga Tabu ena vula o Okosita. Sega ni dua e nanuma, sega ni dua e vola vakaivola. Kemuni na Kalou levu, na Kalou na Yalo Tabu, ni a vakavuna me keimami mai tiko rawa ena yakavi edaidai, koya me keimami mai qaravi kemuni. Vinaka vakalevu sara nomuni vosa vakarau vakarogotaki vei keimami ena yakavi oqo. Sa vakanuinui na Kalou na nomuni veivuke, nomuni na vakarautaka na qele ni yaloi keimami, me keimami na lesu eke ena dua tani tale na gaunisala nomuni sa vukei keimami ena dina ga ni nomuni vosa. Keimami masu ka vakavinavinaka, Jisu na isoro donu ka iVakabula. Emeni. Au na vunau tiko vei keda vakalekaleka sara ena yakavi ni siga edaidai ena vakasama ga kei na ulutaga sa vakarautaki tiko mai vei keda me da na raica vata tiko yani ena loma ni vula oqo o Okosita. Au vakavinavinakataka na Turaga na nona veivuke kei na nona veivakarautaki. Na cava lailai au na vakarautaka ni na vakatubu vakasama ka vakavurea na veika vinaka kei na noda bula taucoko ena yakavi vinaka oqo. Noda ulutaga e vaka oqo ena yakavi oqo, vakatara na tucake tale me vakaukauwataka na nomu vakabauta. Au na tokaruataka, vakatara na tucake tale me vakaukauwataka na nomu vakabauta. Yakavi ni siga edaidai, ena noda sa mai yacova toka oqo na ikawalu ni vula, na noda toso tiko mai, o iko ga na nomu toso tiko mai, iko kila ga vakataki iko. Au sega ni kila taucoko na nodratou toso tiko mai noqu lewe ni matavuvale. Na radini vale mada ga au sega ni kila taucoko. Au vosa ena veitalanoa ena vuravura vakayalo. Ena dua na vanua eda sa toso tiko kina oqo ena yakavi edaidai, sa ka bibi meu na vakananuma tale vei keda na noda ulutaga ena yakavi oqo. Vakatara na tucake tale me vakaukauwataka na nomu vakabauta. Turaga na marama, na isolisoli, vaka tale ga kina kemuni na vakarorogo tiko mai vale. Ena veisemati ni livaliva ni sarasara tiko mai kina na yakavi edaidai, sa vakanuinui ni na noda vata tiko na vakasama ena wasei tiko yani ena yakavi oqo. Vei keda na isoqosoqo lotu ena yakavi vinaka nikua, au na vinakata meu na wasea vakalekaleka na vakasama oqo, kau na sega ni tara vakalevu na bula ni vakabauta, baleta sa tarai vei keda ena mataka. Vakamatata sara. Kau kila ni se kasa tiko qori vei iko na ivunau a rogo na mataka. Ena vakatautaki tiko na logaloga vinaka ni noqu bula, vakatautaki na noqu vakaiotaka se sega. Ena vakatautaki na noqu digidigi ena ilakolako ni vula vou oqo o Okosita, na kena logaloga vinaka, lutu sobu se tubu cake, davo se tu cake, ena vakatautaki sara tiko ga ena noqu na vakatara na vu ni tucake tale, sa i koya na Kalou vakataki koya, na Luve ni Kalou, me mai liutaka na ilakolako oqo. Soqosoqo lotu ena yakavi ni siga edaidai, Ena sega ni dua tale e nona itavi ya. Qo na ka ni tamata yadudua. Na ilakolako tale ga oqo e ka ni tamata yadudua. Sega ni ka ni veitauraki, sega ni ka ni matavuvale, sega ni mai noda isoqosoqo lotu. Ka bibi meda na kila vakayakavi nikua, ena yakavi ni siga edaidai, ni da na vakatara na Kalou me mai noda ilakolako tiko ena vula oqo. Au sa vakanuinui ni na logologo vinaka na nomu ilakolako. E vinaka na veika kece eda sa mai rawata. E vinaka na veika o sa rawata tiko oqori. E vinaka na veika sa mai nomu tiko ena yakavi nikua, taucoko ya. Ya na inaki ni noda tiko ena vuravura oqo. Da mai vakarautaki keda kina ka da sa bula kayataka na ka e gadreva na Kalou meda bula kina. Ia na ka bibi, na matai ni vakasama eda veitalanoa kina ena yakavi ni siga edaidai, sa i koya na nomu vakatara. Ena rawa wale ga niu na vakatara na Turaga vinaka o Jisu me mai vakaukauwataki au, kevaka wale ga au vakaiotaka. Au na tokaruataka na vakasama ya. Ena rawa wale ga ni na mai liutaka na bula oqo na Turaga o Jisu, kevaka wale ga meu na vakatara. Vakatara vakacava ya? Na io vata kei na sega ena vakatautaki tiko vei au na noqu na mai ciqoma. Praise the Lord. Eda vakavinavinaka ena bogi ni siga edaidai, sega wale ga ni koya ena yakavi nikua, ena vakatautaki tale tiko ga ena bibi ni noda raica na cava na tu cake tale vei keda. Kevaka eda na sega ni kauwai ka sega ni gole kina na yaloda, eda na taura tu ga vakamamada na lotu i Jisu. Kevaka eda na sega ni kauwai ena tu cake tale mai na mate, ena sega ni bibi sara vei keda na veika e gadreva na Turaga meda muria ena yakavi nikua. Sa mai kawalu tiko ni vula oqo. Rawa ni da mai vakarautaki keda vakabibi vei na vanua da sa koto kina. Au rawa ni yaco tiko mai ena veisiga tabu taucoko, totoka ya, vinaka ya. Ia na ka bibi ena yakavi nikua, ena vakatautaki tiko na noqu na tubu tiko vakayalo, se dua tale na ivakatagede meu na toso kina ena yakavi nikua, vakatautaki ena noqu vakatara. Na nomu na vakatara, o na kila na cava na tu cake tale mai na mate. O koya ka tukuna vei keda na matai ni Korinica 15, e talanoataki kea ena tikina e 3, a mate ena ulunivanua mai Kolikoca, era kauta mai na yagodra. Ra mai buluta, sega ni bulu ena qele, qara vatu, sa qai bonati yani, dragati vinaka me, ena kena vakanananu me kua ni dua e kauta na yagona. Ena 15 vata ga ya ni matai ni Korinica na kena tikina e 4, wase 15 tikina e 4, qai tukuna na iVola Tabu, o koya e bulu tale ga. Au sa vakaraitaka ni bulu e tawa o koya e loma ni qara. Iko sa kila tiko qori na yaca ni bulubulu ko qara vatu vaya. Au vakavinavinaka ni qai tukuna na tikina e 4, sa qai tu cake tale ena ikatolu ni siga. E via vakananumi kedatou na dabe rawa ena yakavi nikua, vei kemuni na vakarorogo tiko mai. Na bibi ni nona tu cake tale ena ikatolu ni siga oya. Vakacava na yakavi nikua, e rawa ni da na vakatara me mai vakaukauwataka na noda muri koya? E rawa ni da na mai vakatara me na vakaukauwataka na nomu vakabauti koya? Ena laurai votu na noda vakabauta ni laurai na ka eda na matanataka. Eda rawa ni kila taucoko na ilagalaga ni meke kei na ka eda rawa ni vakayacora ena gauna ni meke, ena qai laurai na meke ni sa mai meketaki. Na noda mai solia na noda bula taucoko vei Jisu, ena qai vakatautaki vakacava na nomu vakatara mo ciqomi koya ena bogi edaidai. Au vakananuma na gauna eda ciqomi koya kina, na matai ni gauna, ka kamikamica, ka talei. Ira se bera kece mai ya, eda sa sasaga meda liu yani ena vale ni sokalou. Sega ni dua ena sega ni vakabekataka ya. Eda vinakata ni dua na isulu vou eda vakarautaka meda dara yani, ni da marautaka na noda sa mai soli keda vei Jisu. Eda sa cabe mai ena tobu oqo ka da sa vakaraitaka i vuravura ena yakavi ni siga edaidai ni da sa okata tiko, e vakaibalebale tiko na tucake tale. Yaco tiko mai na gauna sa vaka mai malumu na toso, baleta na cava? Ni da sega ni vakatara tiko ga meda ciqoma ka taura ka vakatara o koya na vu ni tucake tale me mai bula tiko e yaloda. Qo na vanua e valu tiko kina vakalevu Na butobuto ena gauna sara ga da veitalanoa tiko kina oqo, me vakadradralukataka tiko o koya na noda veiwekani kei koya na vu ni tucake tale mai na mate. Ia bogi ni siga edaidai e rawa wale ga ni dua na isema me na semati keda vou tale. Sa i koya meda na vakatara, meda na ciqomi koya ena bogi ni siga edaidai. Au marau ena yakavi ni siga nikua, ni rawa ni se tiko oqori na icegu ni bula, rawa ni se da cakava e dua na digidigi. Au taqayataka kau sega ni vakadeitaka ni da qai lai solia e dua na digidigi ni sa da davo toka ni davodavo ni tauvimate mai valenibula. Au vakabauta ni da cakava e dua na digidigi, noda dabe sara toka ga oqo. Se toka kaukauwa na nona bula, se toka oqori na icegu ni bula. Vei kemuni na gone ni dabe tiko oqo, na cauravou, na goneyalewa, turaga, na marama, eda vakarorogo tiko ena yakavi ni siga edaidai, ena vakatautaki na noda qaqa vakayalo ena siga ni mataka kei na vula vou oqo, vakatautaki ena nomu na vakatara o koya na vu ni tucake tale, na Turaga o Jisu, me na mai liutaka tale na nomu ilakolako ena bogi ni siga edaidai. Meu na kauti keda vakalekaleka i liu ena yakavi nikua, ena Apakuki na kena wase e 3 na tikina e 2. Apakuki na kena wase e 3 ena tikina e 2, tukuna vaqo na tamata ni Kalou, Apakuki: Jiova, mo ni vakabulabulataka na nomuni cakacaka ena veimama ni gauna. Au na wilika mai cake, me vaka sa volai toka ya. Apakuki 3 ena tikina e 2. I Jiova, au a rogoci kemuni ena rorogo, kau a rere. I Jiova, mo ni vakabulabulataka na nomuni cakacaka ena veimama ni gauna. Aleluya. Dua na gauna da sa mai yacova tiko oqo ena liga ni kaloko ni Kalou, sa ka bibi ni da gadreva na veivakabulabulataki. Eda sa vakatusa ka sa rewa vaka na ulunivanua na veika e yaco tiko e vuravura edaidai, ka da sa sega ni kila me na wali vakacava. Vei kedatou na dabe rawa ena bogi ni siga nikua, sa ka bibi meda na, o kedatou mada ga oqo, me tou duavata kei Apakuki ena yakavi nikua. Turaga, ni vakabulabulataka na veimama ni yabaki oqo. Tamata vakayadudua. Eda sa raica tiko na veika sa sega ni rawa ni da valuta rawa. Ia vei au e loqu, au tukuna lo tiko e loqu, au rawa ni valuta o yau ena yakavi nikua, o yau meu vakabulabulataki ena veimama ni gauna sara ga oqo. Vula da sa mai tiko kina oqo, na vula o Okosita, eda vulagi kece kina. Au na buabua, Marea sa lesu mai vakarua oqo. Tuvatuva tiko ni Kalou ki na nona bula. Vei keda na tiko rawa ena yakavi ni siga edaidai, vei kemuni na wekada ni vakarorogo tiko mai ena monalivaliva ena yakavi vinaka nikua, au vinakata ke dua na ka meda na nanuma vata ena noda masu ena bogi nikua. Turaga, ni vakabulabulataka na nomuni cakacaka ki yaloqu ena veimama ni gauna oqo. Au na kaya tale, o vuravura ena kauta tiko ga mai na nona yasana me donu, nona yasana me vinaka, nona yasana me valuti iko, valuti au, me rawa ni da na mai duavata kece tu ena yakavi nikua. Da raica tiko na veitukutuku eda rogoca sa curu tiko mai ena siga edaidai. Me ra sa vakamalumalumutaka tiko na veika, na dina ni vosa ni Kalou. Sa noqu masu vei keda na dabe rawa ena yakavi nikua. Vakadeitaka ena yakavi nikua. Vakatara tiko na cakacaka ni tucake tale mai na mate me vakaukauwataka tiko na nomu vakabauta. Vakabauta sa tiko qori. Vakabauta ko da cabe mai kina ena yakavi nikua. Sega tale ni qiri dua na kena lali. Sa taqiri tiko ga e yaloda, eda sa cabe mai ena yakavi edaidai. Au via vakananuma na ka tukuna o Apakuki ena yakavi oqo. Na veimama ni yabaki, cava beka nomu nakinaki iko, na veimama ni yabaki oqo? E so na ka e tu mo na vakatorocaketaka vakayago. So na ka e tu vinakata mo na vakalevutaka vei iko. So na ka e tu mai vale mo vakavinakataka. So na ka e tu e dodonu mo na vakarautaka me baleta na nomu bula ni matavuvale, nodratou na luvemu, nodra ira tiko mai vale. E vinaka taucoko ya. Ia levu na gauna dau, e sega ni da vakacokotaka vakavinaka na veika e yasana nona Turaga. Vei au dau rairai mawi vei au ya. Ni da vakamenemenea ka vakalevulevuya ka cakava e levu na ka me baleta na veika eda bula curuma ena vuravura oqo, ka sega ni da raica tiko na gauna da sa tiko kina oqo, na liga ni kaloko sa vakaraitaka tiko vei keda ni dua na gauna bolebole da sa tiko kina oqo, sa vaka sara tiko ga na saureva ni mata. Yaco tiko na veivakacalai, ena sega ni yaco, ena sega ni yaco, ena se ka lailai eda sa rogoca tiko. Vei iko dabe rawa ena bogi ni siga nikua. Ke dua na ka meda na mai duavata kina vakaisoqosoqo lotu ena bogi ni siga nikua, sa i koya meda na vakatara. O, haleluya. O koya e tu cake mai na mate me mai nomu Turaga ka nomu iVakabula ena yakavi oqo. Soqosoqo lotu ena yakavi vinaka ni siga edaidai, sega wale ga ni ka e vakaraitaka o Apakuki na veimama ni yabaki, e vinakata o koya na veivakabulabulataki. Eda gadreva ena yakavi ni siga edaidai na veivakabulabulataki vakayalo ena yakavi siga nikua. Levu na gauna sa levu na ka da sa vakarautaka me baleta tiko ga na qele oqo. E vinaka kece ya. Ia vakacava? O vakatara tiko me liu tiko o koya e dodonu me liu? O vakatara tiko o koya e dodonu me na vakarautaka na ilakolako oqori ena yakavi nikua? Sa noda masu vata vakaisoqosoqo lotu ena yakavi ni siga edaidai. Ka e cavuta tiko o Apakuki na tamata ni Kalou, i Jiova, mo ni vakabulabulataka na nomuni cakacaka. Cakacaka ni Kalou tu e matada, tekivu mai Jerusalemi, vakabulabulataki na lotu vakamatavuvale. Praise the Lord. Na vei connect group me vakabulabulataki, da qaco yani, da gumatua na dau cabe yani. Praise the Lord. Amen. Keitou sa vakarua, sa gagadre o sister ya na dou lako mada mai, tou mai fellowship. Keitou vakavinavinakataka. Praise the Lord. Au lai raica sara tiko na yasana, au sega ni lai raica na yasana ni gunu ti. Au lai raica na gagadre ni marama oqo. Ni vinakata o koya me keitou gole yani vua. E dua tiko na gagadre. Dua na ka e gadreva tiko mai yalona o koya. Ia keitou vakavinavinaka vua na Kalou ni keitou lai dabe raviti koya. Keitou vakavinavinakataka na cava na Kalou ki na nona bula, na cava na Kalou ki na noda bula, e keda da tiko rawa ena yakavi nikua. Na ka ga au gadreva mo mai vakananumi kedatou tiko kina na dabe rawa i valenilotu ena yakavi oqo, da vakatara na tucake tale. Da vakatara. Kua ni sogoti iko, kua ni vakadredretaki iko. Levu na gauna sa mamada i sana oqo, sa bibi na veika e noqu. Levu na gauna sa mamada na matanitu ni Kalou, sa bibi na ka au lakova tiko oqo. Au sa kaya kece e vinaka taucoko, ia mo kila tiko e cei e bibi sara ena yakavi ni siga edaidai. Apakuki sega ni vakalewena o koya na ka e vakanananu kina ena qaqa ni na veika e vakacacavutaka o koya na wase e 3. Tukuna o koya ni vakabulabulataka. Kena ibalebale e gadrevi eso na ka me vakabulabulataka na bula oqori me rawa kina ni na qaqa ena mata ni Kalou. Dabe tiko na turaga italatala qase. Yabaki ni bula tiko kina o koya, da vakavinavinaka ni rawa ni mai kauti keda tiko. Praise the Lord. Da vakasausautaki koya mada ga. E? Praise the Lord. Me yacova tiko mai daidai. So na gauna iko na curu mai, o na via rai ga mai o koya dabe tiko se sega. Qo me vaka tiko me school teacher. Ia so e vaka tiko ya. Re, o tiko talatala. Da marautaka se vavei? Ia, da vakavinavinaka, yakavi ni siga edaidai. Au vakanananu kau gadreva mo na vakadewataka tiko yani vei iko, dabe rawa ena yakavi nikua, o iko mo vakatara tiko na tucake tale me vakaibalebale e yalomu, ka me na mai vakaukauwataka na nomu vakabauta ena nomu ilakolako vata kei na Turaga ena vula da tiko kina oqo, eda sa siroma tiko na yabaki oqo. Eda vulagi kece ena vula oqo, sega ni dua se lesuva mai. Tu na ka eda tuvalaka, tu na ka eda vakanananu kina, vinaka taucoko ya. Ia ka bibi ena yakavi nikua, meda na vakatara tiko na tucake tale me vakaukauwataki keda ena noda vakabauta. Sega wale ga oya, veiwekani, ena yakavi nikua, ena vola e sui vata ena Joni 3:36, tukuna vaqo na iVola Tabu: O koya sa vakabauta na Luvena sa rawata na bula tawamudu. Kaya na tikina e ra, ko koya sa sega ni vakabauta na Luvena ena sega ni raica na bula, a sa tiko ga vei koya na cudru ni Kalou. Au na sega tale ni vakalevutaka na tiki ni Vola Tabu ya. Vei keda ena yakavi ni siga edaidai, keda na gadreva meda na lako tani mai ena ni muri keda tu na cudru ni Kalou, da gole mai ena bula ni vakabauti koya. E? Tukuna vaqo na iVola Tabu, o koya sa vakabauta na Luvena sa rawata na bula tawamudu. Da vinakata kece ya ena icavacava ni noda tiko ena vuravura oqo. Ena ikeli ya, itai kadua meda na rawata na bula. E? A na inaki ni noda tiko i ke, sega ni dua na ka mo mai rawata me levu vei au. E vinaka na ka me levu vei keda. Ia ka ga bibi meda nanuma tiko na bula sa bera mai. Ena bibi na usutu ni noda mai muri Jisu. Au dau cavuta na ka oqo, kevaka me ka vuni, e cava me betena mo mai tucake tiko? Au na vakasuka vei talatala, qai dua tale na ivunau. So na maroroya toka ga na noqu veiwekani kei Jisu. Kevaka me ka vuni, meda dui caka noda. Ia ni vinakati ni vinakati meda na rawata na bula, na bula sa bera mai, e yakavi edaidai meda vakatara na tucake tale. Da vakasausautaka mada ga na Kalou. Ka ni tamata yadudua. Meda vakatara, meda vakaiotaka, meda na ciqoma, meda na vakarawarawataki keda. Yakavi ni siga edaidai, levu na gauna sa dredre tu na bula ni veiwekani vakayalo vei na so na wekada sa ra tu ga i vale. Noqu masu me noda masu vata me tarai ira na Kalou, me rawa ni yavalata na yalodra. Dua na gauna mera na tiko tale ga ena vale ni Kalou, ka mai raica tiko na lagilagi, na vinaka ni veiqaravi, ka vakauasivi na noda yadrayadravaki, tiko vakasoqoni vata, noda waraka tiko na nona lesu mai vakarua na Turaga ena yakavi vinaka nikua. Katolu ni vakasama na Isikeli 47, ka lai vakawilika i vale. Oqo na raivotu i Isikeli. Au na vinakata meu na wasea vei keda ena yakavi ni siga edaidai. Raivotu o Isikeli ena mata ni matarukuruku, mata ni katuba, raivotu, kena ibalebale ya e moce tiko, se bobo tiko, se yadra tiko ga, sa raica o koya na rai oqo. Tukuna na noda iVola Tabu ena yakavi ni siga edaidai, 47, ni qai lai vakawilika na katolu ni tikina, cava kei na ikalima. Matai ni 1000 na kiupiti vakarautaki sa lai duri kina o koya. Tukuni vaqo na kena itukutuku, sa yaco sara vua na nona qurulasawa. Qurulasawa, i ra sara vuravura dau yaco kina nomu sitokini vava, e? Oti ya sa qai vosa tale mai vua na Kalou ena yakavi ni siga edaidai. Toso tale yani vakalailai i liu, 1000 tale na kiupiti. Kena ikarua nona kalawa, kena ikarua ni vakarau tarava, sa lai yaco sara vua na duruna. Kena ibalebale vua vei Isikeli, nomu raica vakayago, koya se rawa tiko ga ni yavala. Se rawa tiko ga ni cavuyava me lako tani mai vua na wai sa yaco toka ya ki na duruna. Katolu tale ni vakarautaki ena 1000 na kiupiti, kaya na iVola Tabu ena yakavi ni siga edaidai, sa yaco sara i tolona. Praise the Lord. Vei keda ena yakavi ni siga edaidai, se vakananuma tiko ga ya, o koya se galala tiko na ligana, se rawa ni toso o koya. Kena ikava me yaco yani ra, qai tukuna vaqo o koya, ia sa dua na uciwai au sa sega ni lakova rawa. Oh, haleluya. E levu sega ni taura rawa tiko, meu na vakayalotaka yani vei iko ena yakavi ni siga edaidai. Na vanua kece e vakarautaki kina na 1000 na kiupiti oqo, me lai yaco sara ga ki na vu ni tolona i cake, sa sega ni rawa ni qala, sa sega ni rawa ni taubale rawa o koya. Sa vaka e lako na slow motion na yavana, kevaka e tovolea me na taubale. Sa rawa ga ni qalo, sa qai cavuta o koya ena wase ni vola oqo, na uciwai au sa sega ni lakova rawa, ni sa titobu na wai. Na gauna eda na soli keda kina, na gauna eda na vakatara kina na tucake tale me vakaukauwataka na noda vakabauta, meda na lai yacova sara ni da sa luvuci tu ena wai me vaka a raica oqo o Isikeli. Me sa sega tale ni yavala rawa na yagomu, sa sega tale ni rawa ni o cici vakabalavu, sa veivakauti sara tiko ga na Yalo Tabu ni Kalou. Praise the Lord. Represent-taka na wai ena bogi ni siga edaidai, sa i koya na Yalo ni Kalou. Me na vakasinaiti au, vakasinaiti iko ena vula oqo, ni da lako vakarau kosova tiko ena vula oqo ena imatai ni Siga Tabu edaidai. Meda tautauvata kei Isikeli, tukuna o koya, Turaga, sa vaka e dua na uciwai levu. Sa luvuci kece na tolo ni yagona oqo, sa sega ni rawa vua me na toso vakatotolo, me na drovaka na uciwai oqo. Vei keda na dabe rawa, vakarorogo tiko mai ena bogi nikua. Na vula vou oqo meda vakasinaiti me vaka a raica o Isikeli ena raivotu ena yakavi edaidai. Me vukei keda vata na Kalou ena yakavi oqo. Vakacava tu beka na nomu tovo ni vakanananu ena yakavi nikua? Vakacava tu beka na tovo ni nomu rai ena yakavi ni siga edaidai? Vakacava tu beka na ka e tuvana tiko mai o vuravura me bolea tiko kina na nomu dabe vakarorogo tiko mai ena yakavi nikua? Au vinakata meu na tu saqata taucoko na veivakasama oya, meu vakaraitaka vei keda, o koya e tucake mai ena ibulubulu ena ikatolu ni siga, se vakayacora, se rawa tiko ga ni vakayacora na dredre o lako curuma ena yakavi nikua. Ena rawa vakacava ya, Brother Rusi? Ena rawa wale ga ke o vakatara. Ena rawa wale ga keu na vakatara. Ena rawa wale ga keu na vakaiotaka me curu mai ka mai vakaturagataki koya. Ka vinaka sa tu e matamu mo na lako curuma. Turaga na marama, vakarorogo ena yakavi ni siga edaidai. Sega wale ga oya, dua na ka bibi e vakaraitaka vei keda na rai oqo nei Isikeli. Ni sa luvuci o koya ena wai ka raica oqo, tukuna o koya, Turaga, sa titobu na wai. Na wai me qalovi kina Na uciwai sa sega ni lakovi rawa. Kila na gauna sa liutaki keda tu kina na Yalo ni Kalou. O, e dua tani tale na draki da sa tu kina. Praise the Lord. E vakaciriloloma. Emeni. Ni tasova mada ga na kuro kani, se vakaciriloloma tu ga vei iko na draki. Sega tale dua na kena veivosaki. E? Praise the Lord. E dua na ka yaco mai vale, e vakaciriloloma tu ga na draki. Totoka tu, baleta na cava? Ni o sa luvuci vakadua. Tukuna o koya, Turaga, sa uciwai, sa uciwai sara ga me qalovi. Vei keda na isoqosoqo lotu ena yakavi ni siga nidai, na vula oqo dodonu me sa da na qalo tiko. Sega tale ni se tiko vua nomu qurulasawa, na vanua yaco kina nomu sitokini. Sega tale ni tiko vua nomu temo. Sega tale ni mai tiko vua na vanua dau vesu kina na noke. E, Sister Jia? Vei ira na dau lako na lai siwa qalo, dau vesu na noke i tolodra. Sega, sa sega tale ni tiko i kea. Na wai me sa yaco sara e wusuwusu ni domomu. Praise the Lord. Vakasausautaka mada na Kalou ena yakavi edaidai. Na vula oqo, na vula ni qaqa vei keda. Vei kemuni na vakarorogo tiko mai vale ena yakavi ni siga edaidai. Meda duavata na rai e raica o Isikeli ena yakavi ni siga nikua. E va na itaba e raica o koya. Vei keda meda mai tiko na kena ikava, meda luvuci ka dromuci. Meda na sala vata ka lako vata kei na Yalo ni Kalou ena yakavi edaidai. Praise the Lord. Da vakavinavinakataka na Kalou ena yakavi ni siga edaidai. Lako na vuli ni siga au bula, au kauta na motoka qai qiri yani vei au. Ta, e vakasukasuka dua na lori qai mavoa mai na muailiu. Vaka e, au veinanuyaki sara o yau. Io, vakacava? Io, sa ratou mai na security ni car park qo mai Botany. E cava, sa kau tale mai na kai China, sa vakacava? A tukuna o koya me sauma na, okay, cakacakataka sara na kena veitalanoa. Praise the Lord. A vinaka niu sa qalo tu ena uciwai ya. Hallelujah. Vei toso cake vakalailai noqu tune qai lock-taki au tale mai na uciwai qo. Tukuna o koya me yaco tiko e vusovuso ni domomu. Qiri ena insurance, tukuna mo insurance. Kai China qo, koya sa sega ni curu tu vua na insure qo. Hallelujah. Au se qalo tiko ga kina qo. Motoka se bera tiko ni repair. A vinaka ga ni sa saumi oti tu na ka loaloa ya. Na cava au via tukuna, na draki ni bula ena yaco mai. Dredre tiko na vula oqo ena yaco mai vei iko. Au sega ni kauti iko sobu. Na Kalou se qaqa tiko. Koya veivakaturi, o koya veikacivi. Vua na marama ni Bo qo, lako vua na cauravou ni Bau qo mo lai watina. Praise the Lord. Sa tiko sara qo na marama ni Bo qo. Io. Da vakavinavinakataka na Kalou. Meda luvuci tiko. Lako mai na yakavi qo sa kele toka na motoka ni mataqali. Koya dabe toka qo. Sa da vakavinavinakataka na Kalou, na vula oqo, na vula ni tiko vinaka vei iko ena yakavi oqo. Ko ni raica na vula vitu sa dromu. Tukuni yalo tiko na iliuliu ni worship team. Ni sega ga ni da na vakabauti, eda na sega ga ni na tauri, ni na vinakati. Bibi mo vakalevutaka nomu vakabauta. Au vakarau mai tinia ena yakavi ni siga edaidai, na vakadre lekaleka ena yakavi oqo. Sa ka bibi dina sara meda kila, meda na luvuci tiko me vaka ka o Isikeli. O Turaga, au sa qalo tu qo e dua na uciwai. O sa qai koya oqori. Yakavi edaidai, eda na rawa ni kila e vei na vanua o se yaco tiko kina. Qurulasawa, tolomu, e vamu sara i ra, au sega ni lako yani mo na lai vaqaqa. Au vakavinavinaka ni o se raici au toka mai qori, daru veiraici mata toka. Na veisureti ga au vinakata meu sureti iko kina ena yakavi nikua. Vakatara na tucake tale me mai vakaukauwataka na nomu vakabauta. That's all. Koya ga ya. Vakatara ga, o iko tamata duadua, vakatara. Brother Te, vakatara, vakatara, vakatara. Kemudou na dabe tiko mai qori, vakatara. Tinai Lui vakascarf, dua na scarf levu, sa vaka tale tu na itutuvi, dara tu ya. Na tauvimate qori, vakatara ga na Kalou me tatara yani. Oh, hallelujah. Praise the Lord. O cei tale tauvimate tiko? Sa sega ni kilai tai tale yani, sa toro vinaka, dabe toka i cake qo, ko na turaga tukuni yalo. Vakatara tiko ga, vakatara, iko mo vakatara tiko ga na Kalou. Ena veisiko yani, ko na vakabibitaki iko me vaka e dua na yalewa e vosaki. Vakaraurautaki iko, ni sa kaci na Kalou, o yau saka qo Turaga. O yau gadreva na veivuke. Se vinakati tale tiko e vica na pene me caka kina na ka qo. Tukuna vua. Meu vakarau mai tinia na vakasama lekaleka oqo ena yakavi bogi ni siga edaidai. Meda vakataki Isikeli. Turaga, au sa tu qo, au sa luvuci. Sa na qalovi na wai qo. Bogi nikua meda na qalo kece. Bogi nikua meda na vakatoso yani vakatitobu. Bogi nikua mo iko sara ga mo vakatara mai yalomu. Sega ni dua na kaukauwa e tu vei iratou na qase ni lotu me ratou tukuna vei iko. Vakatara me lako yani, sega. Ka ni tamata yadudua. Tamai keimami, keimami lolou vei kemuni. Keimami rokova, doka na nomuni vosa. Keimami vakavinavinakataki kemuni ni rawa ni se talevi keimami ni se tiko na bula. Oqo na neimami vakavinavinaka ena vuku ni nomuni vosa. Keimami masu sega na yaca e dua tani tale. Jisu na isoro donu sa yaco me neimami iVakabula. Emeni. Au sureti Ratu na mai vakasukai keda tiko ena noda lotu ena yakavi edai. Emeni. Da vakasausau mada vua na noda Kalou ena yakavi vinaka edaidai. Da kalougata ni se da rogoca tiko na domona ena yakavi nikua. Emeni. Praise the Lord. Dua na gauna sa na sega ni qai da rogoca na domona. Ni se rogo tiko na domona, se da wilika tiko na nona vosa. Kevaka e dua na ka me vakayacori ena yakavi nikua, e tukuna tiko na noda dauvunau na ka e tukuna o Apakuki. Kevaka e dua na gauna me vakabulabulataki tale kina na yalo, ko na yalo ni Kalou, na luve ni Kalou, na vale ni Kalou, na loma ni Kalou, na kena gauna, na kena vale tale ga qo. Au sureti keda me da lako cake mai ena yakavi nikua. Me qai tekivu na ilakolako ni vula oqo. Mai kerea vua na Turaga, Turaga, ni vakavouya tale mada na noqu bula ni veiwekani vata kei kemuni. Praise the Lord, e? Kevaka warai na tu cake tale, e warai tale ga ni da tiko ena loma ni vale oqo ena yakavi vinaka edaidai. E sega na veisereki, e sega na veivakabulai, ke sega tale ga ni druka o mate kei na nona batigaga ena yakavi vinaka edaidai. Haleluya. Kevaka e warai na tu cake tale mai na mate, e sega ni valid na vosa ni Kalou ka daru bula tiko kina ena yakavi nikua. Haleluya. Da vakavinavinaka ni yavu ni noda vakabauta, koya na tu cake tale na mate. Me vaka sa da rogoca tiko ena yakavi vinaka edaidai. Yalayala ni bula tawamudu ena yakavi nikua. Au sureti keda kece kece, da lako cake mai. Oti ira mai na gone. Haleluya. Praise the Lord. Jisu na Karisito. Oh, hallelujah. Thank you, Lord. Yes, oh God. Turaga, vinaka vakalevu. Io, sa dina Turaga. Hallelujah. Oh, thank you, Holy Spirit. Thank you for your word, oh God. Vinaka vakalevu Turaga. Oh, thank you for Calvary, oh God. Thank you for your resurrection, oh Lord. Vinaka vakalevu Turaga. Haleluya. Da vakavinavinaka vua na Kalou ena yakavi vinaka edaidai. Da vakavinavinakataka na nona vosa. Tukuna vaqo na iVola Tabu, koya sa rogoca, vakabauta ena rawata na bula ena yakavi nikua. Da rogoca tiko na itekitekivu ni vula oqo na veika e yaco mai Kalivari, na nona tucake ena yakavi vinaka edaidai. Na tucake tale mai na mate, na yavu ni noda bula vakabauta, na lotu vaKarisito ena yakavi vinaka edaidai. E yaco kina na veisereki, e yaco kina na veivakabulai, e yaco kina na inuinui bulabula. Ena yakavi ni da kalougata ni da qarava tiko e dua na Kalou, koya se vosa tiko ga vei keda ena yakavi vinaka edaidai. Se bera ni na cabora e dua na masu, kerea me da vakatamutamuri au ena qaqa ni masu oqo. Turaga na Tamai keimami, vinaka vakalevu na nomuni loloma. Keimami kalougata na luvemuni, ni keimami se rogoca tiko na domomuni ena yakavi vinaka edaidai. Keimami lako cake mai ena yalo e vakanuinui, ena yalo e vakabauta, ni keimami vakabauta, Turaga, ni oni sa tiko ena loma ni vale oqo, ni oni na mai sereki keimami, ni vakavoui ena neimami bula, ni vakaukauwataki keimami, ni veisereki, Turaga, ni veivakabulai ena yakavi vinaka edaidai. Me keimami lako ena loma ni macawa oqo, keimami lako ena bula galala, na bula vinaka, na bula kalougata, na bula ni vakacegu, na Tamai keimami. Vinaka vakalevu, Turaga, na yakavi vinaka edaidai. Vinaka vakalevu na nomuni loloma, vinaka vakalevu na nomuni vosa. Keimami masu, Turaga, yakavi vinaka edaidai, cabora na nodra bula na luvei keimami. Cabora na nodra bula na tuakai keimami, na ganei keimami, na isoqosoqo lotu ena yakavi vinaka edaidai. Ubi keimami vata ena nomuni dra, Jisu, mai na buradelei keimami me yaco kina qeteqete ni yavai keimami. Turaga, ni cukiraka, ni tuliraki keimami, ni vakavulici keimami ena yakavi vinaka edaidai. Ni vosa tiko ga, Turaga, ena loma ni matavuvale oqo, me keimami rogoca tiko na domomuni. Keimami lako mai ena yakavi vinaka nikua, Turaga, keimami lako mai ena yalo vakanuinui kei na yalo vakabauta, Turaga, ni oni na vakayaco ka ena loma ni vale oqo. Na nodra bula na taci keimami, nodra bula, Turaga, na luvei keimami, na wekai keimami, Turaga. Ena veika duidui keimami kauta mai, keimami sa masu, keimami na suka i ke, Turaga. Keimami suka ena vakacegu, suka ena sereki, suka ena marau, Turaga, ni oni sa tiko vata kei keimami ena yakavi vinaka edaidai. Vinaka vakalevu na nomuni loloma, na loloma e tawayalani, Turaga, na Tamai keimami. Keimami masu ena loma ni macawa oqo, keimami na vakaukauwataki, keimami vakabulabulataki, Turaga. Keimami vakananumi tiko na Kalou veivakavulici ena dina ni nomuni vosa, me keimami na lako tiko ena yavu, Turaga, ni vakabauti kemuni ena yakavi vinaka edaidai. Vinaka vakalevu na ulunivanua o Kalivari, Turaga. Vinaka vakalevu na dra ka tiri ena kauveilatai. Vinaka vakalevu na nomuni tucake tale mai na mate, Turaga. Keimami doudou ena yakavi nikua, Apa, Tamai keimami, ni nanumi keimami na vanua keimami tiko kina. Ke sa yaco na nomuni lewa ena siga edaidai, Turaga, ni nanumi keimami ena yakavi vinaka oqo. Vinaka vakalevu na nodra bula na wekai keimami, neimami matavuvale. Vei koya e tauvimate me na sereki ena yaca i Jisu. Turaga, vei koya e lako curuma na dredre me na sotavi na nomuni vakacegu. Vei koya e gagadre, Turaga, me na sotavi na Kalou. Na veidraki ni bula duidui, vei ira era vakarorogo ena yakavi vinaka nikua. Au sa sereka na vakacegu na Kalou. Turaga, me drodro ena loma ni vale oqo. Me drodro vei ira na sarasara. Me drodro vei ira na cakacaka. Me drodro vei ira, Turaga, era tiko ena veivanua eso. Era sarava tiko mai na kakaburaki oqo na Tamai keimami. Ni o kemuni na Kalou ni sa tu ena veiyasana kece ga. Turaga, ni oni na vakayaco ka ena siga vinaka edaidai. Vinaka vakalevu na nona bula na loma ni tamata, Turaga. Au sa sereka na vuku, na kila ka, na yalomatua. Turaga, na vanua cava oni na vakayagataki koya kina, Turaga, me gusu laulau ena kena vakadewataki na nomuni cakacaka ena yakavi vinaka edaidai. Vinaka vakalevu na isoqosoqo lotu, Turaga, nodrau bula na italatala qase. Vinaka vakalevu na veimaroroi, Turaga, au sa masu. Sereka tiko na bula vinaka, na bula kaukauwa, na bula balavu. Ena kena qaravi tomani tiko na itavi ena loma ni were oqo, Turaga. Vinaka vakalevu na qiriqiri na Kalou vei ira na turaga, na marama, au sa masu. Ni solia vei ira na vakacegu me ra na suka na bogi edaidai. Ra suka ena vakacegu, Turaga, tomani tale na bula ena siga vinaka ni mataka. Turaga, na mataka edaidai au sa ni guilecava na nodra bula na luvei keimami. Au sa cabora ena yakavi vinaka edaidai. Sereka na vuku, na kila ka, na yalomatua, Turaga. Ni vakayagataki ira me ra cina rarama, masima tuituina. Vu ni veivakalougatataki, dewadewa ni veivakabulai. Ka me ra vola i Jisu Karisito na vanua cava era na tu cake kina ena veisiga ni mataka. Vinaka vakalevu na yakavi vinaka edaidai, keimami masu, keimami vakalesuya tiko vei kemuni na cecere. Masu ena vukumuni Jisu, na neimami Turaga ka neimami iVakabula. Emeni. Jisu. Suka tiko vei keda na soqoni ena yakavi vinaka edaidai.